Tere õhtust jälle vaatama politsei YouTube-liitsi saadet. Enne kui me läheme edasi järgmise saate teemade juurde, eelmise saate teema kokkuvõtteks nii palju, et nädal arvudes nägi siis välja, nii nagu me oleme juba harjunud. Tapmisi oli 12, neist koha peal 3, taga aeti veel 4 inimest. Vägistati ühte inimest. Kaks inimest, vabandust, 11 inimest ja rahulduse sai 2. Ühte otsitakse praegu taga. 2 vägistamist. Üks toimus siis ühiselamus, kus 4. Korrusel toas number 11 vägistati ära gruppiviisiliselt selle sama ühiselamu komandant, kes oli selles majas töötanud juba pikki aastaid, aga kelle vastu hiljem, kui ta oli juba selle tükaga. Lugu iseenesest hargnes siis nõndamoodi, et komandandi ukse taha läks üks noorherra, küsis, et kas te puhtaid käterätikuid ei laenutagi või. Loomulikult oleks komandant seda teadnud, oleks ta ilmselt lihtsameelsele küsijale käterätikud pakkunudki. Kuretegi aga ei tahtnud mitte puhast kätteletikult vaid. Miks mitte Willendorfi Veenuse kehaga naist? Kui politsei võttegrupp ja meie oma kaameratega sündmuskohale jõudsime, oli veri jõudnud Takso parki juurde, aga mitte sellest ühiselamust ei tulnud see veri, vaid järgmisest õnnetuskohast. Ja päris saate lõpetuseks on meil siin stuudios 2 meest, kes suves saadik ei ole koju läinud. Kui keegi lapsed tunnevad ära oma vanemad või keegi tunneb ära oma lapsed, siis helistage meile ja öelge, kus nende inimeste kodud võiksid olla. Muidu nad jäävadki siia istuma. Ha ha ha.